Malawi Today. Na zomwe mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adauza nyumba ya malamulo pa 14 February kuti achitira dziko la Malawi. Achakwera mu ndondomeko yomwe imatchedwa kuti State of the Nation Address mchingerezi ananena kuti achita zitukuko zosiyanasiyana m'maboma onse a dziko la Malawi. Koma atanena izi padali manung'unungu anthu ena kuphatikizapo aphungu ku madera omwe adatchulidwawo kunena kuti zitukuko zina zomwe zinali mu State of the Nation Address iyo sizinachitike ndipo zina zomwe zidayikidwa ngati zayamba komanso zathakale zinali zisadayambe n'komwe. Ife kuno ku Times atolankhani athu anathamangira m'maboma osiyanasiyana kuti akazionere okha kuti kodi ndi zitukuko ziti zomwe zatheka komanso kuti ndi zitukuko ziti zomwe zidatchulidwa musona koma zisanatheke. Mpulogalamu yathu yalero mukhale ndine Kathe Maulidi komanso mzangani Leya Malikana. Nde mu programu yathu yalero tilowera ku Nkhotakota. Mtsogoleri wa dziko linoyo adakambapo zitukuko zimene zachitika m'boma la Nkhotakota. Nkhotakota ndi limodzi mwa maboma amene ali mchigawo chapakati mdziko muno. Bomali linapanga malire ndi maboma Nkhatabe, Mzimba, Kasungu, Ntchisi ndi Salima. Kumvuma kwa bomali kuli nyanja ya Malawi, ndipo kumbali ya nyanjayi boma la Nkhotakota linapanga malire ndi dziko la Mozambique. Malinga ndi kafukufuku wa chiwerengero cha anthu amene anachitika mchaka cha 2018, boma la Nkhotakota lili ndi anthu oposa 405,000. Boma la Nkhotakota ndi chilengedwe cha mtundu osiyanasiyana m'gawo la madzi. Chimodzi mwa zilengedwezi ndi Chia Lagoon chomwe ili chakumwera kwa bomali. Boma la Nkhotakota lilinso ndi mbiri zakale zokhudza malonda a ukapolo, komwe kunkakhala Jumbe, mmodzi mwa anthu odziwika bwino pa malonda amenewa, komanso malo osungira nyama za mtchire a Nkhotakota Game Reserve. Malo amenewa amalimbikitsa ntchito kopa alendo m'bomali. Nkhotakota ndi yotchukanso ndi ulimi, ndipo anthu amalima mbewu monga mpunga, mtedza, chimanga, nyemba, mzimbe ndi zina. Dera la Duwangwa ndi limodzi mwa madera amene kumalimidwa mzimbe zomwe zikugwiritsidwa ntchito yopanga shuga. Pozindikira kufunika kwa bomali pa chitukuko cha dziko lino m'zaka zisanu zapitazi, boma lakhala likugwira ntchito zosiyanasiyana. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anatambasula zina mwa izo mu uthenga wawo omwe anapereka ku nyumba ya malamulo pa 14 February chaka chino. Achakwera adalankhulaponso nkhani yokhudza misewu ndi milatho kunena kuti izi ndi zina mwa zitukuko zomwe boma lawo likuchitira anthu a m'boma la Nkhotakota. Atolankhani athu anathamangiranso kumeneko kuti akatsimikize kuti kodi zitukuko zimenezi zikuchitikadi kapena ayi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adati boma likukonzanso msewu M5 omwe umadutsa m'boma la Nkhotakota ndipo wakhala ulonongeka kwa nthawi yayitali. Tinayendera msewu M5 iwu kumene tinapeza kuti ntchito yomanganso msewuwu ikuchitika. Tinapezanso kuti magawo ena msewuwu adapekedwa kale phula ndipo akugwiritsidwa ntchito. Agreshan komanso Amatiyasi ndi ena mwa anthu omwe akupindula ndi ntchito yomanganso msewuwu. Kayendedwetu ka msewuwu ife tikunyadira kwambiri malingana ndi mmene zilili pakadali pano, chifukwa kuti kumbuyoku panali mavuto ochuluka kwambiri pamene msewuwu usanayambidwe kukonzedwa. Chifukwa kuti ine ndimapanga business ya shop, ndiye tikamachoka ku maoda kawirikawiri katundu amene ali woti ndi osweka ngati mazira amativuta kunyamula kwake, komanso nkhani ya nthawi yokayendedwe ka msewu umenewu kamakhala kuti kuvuta kwambiri kuti tikafike madera amene ife tikukhala kunyamuka, koma mapezona kuti mafika late hours ndiye zimene zinali zoti psinja. Moti tikungofuna kuti tipemphe aboma kuti mmene ayambira kuchitira kwinaku zikhalenso chimodzimodzi
kuti mwina amalize. Apa tikuonanso mabridge ambiri akhala akukozedwa, mitsinje ina imene imakhala kuti ikusefukira pakadali panopa ndi kuti sikusefukiranso mmene zimene ukhalira ya. Utanthauza kuti mavuto amene analiko akhala akuchepetsedwa, ndipo tikungopempha kuti zimene zipitirire kuti mwina zikhale zotipindulira ife anthu adera lino la Nkhotakota. Kukoza msewu wa M5 ife anthu akunkotakota kutithandiza kwambiri, chifukwa nimetemendera mbuyomu tikamachoka pankaika trading ukafika pakapatenga timatu yenda mwina 3 hours, koma panopa ni mini gawo lina lanse wakozako tumayenda 1 hour ni maminisi wochepa chabe, koma tichikube ni mini auyambira msewu akaupitiriza kutithandiza kwambiri. Izizi zatithandizira pakukoza msewu mmene timayendera mbuyomu asadakoze mavuto adali ambiri ngati uchifwamba, komanso zinthu zina wonongeka ngati ena futa atenge mbewu pitana zokunsika kumakhala kuvuta kwambiri. Koma ni mina akoza mabiriji otakasuka choncho akutithandizira kwambiri kuti ifeso mayendedwe athu ngati alimi kapena business ngati ife tiyende mosavuta. Mawu ake nongupempha boma kuti gawo limene ayambali alipitirize molingana ni mmene mapulani awo boma akupangira akunenera kuti akufuna akafike udwango kuti mwina bedera lino litukuke pa zinthu zambiri. Nde tili ni chikhupire kuti msewu umene auyambira choncho ukapitirira choncho mana umalizika ndi kuti federa lino lonse no litithandiza mayendedwe. Kunoku maulimi ngati maulimi othirira kama maulimi asomba komanso a business na mine atithandizika kwambiri ni msewu umenewo, kuphatikizaso ni anthu ena ongoyenda uchoka ngati kukalonga kupita Blantyre, msewu umenewu wathandizaso kwambiri. Ndipo mkulu wona ntchito zomangamanga mboma la Nkhotakota achifuniro okatengeza akupherapo mphongo pa ntchito za chitukuko cha zomangamanga mbomali. Zimene ananena state president ndizoona. Msewu wa M5 panopa ndoti tikupanga upgrade. Mene tikufotokoza panopa contractor ali pa ground. Tinapanga mafezi atatu, imene fezi yoyambirira tikuyambira pa Kapatenga kudzafika pa Navikoko, imene tikuitenga ngati ndi 60 kilometers. Imene ndoti contractor ali pa ground. Mene tikufotokoza panopa pafupifupi 20 kilometers ndoti pula contractor waikakale. Kumanga mabridge, mabox covered, zimenezo zambiri tikozi pafupi 90% ya ma structures ndoti panopa contractor kupanga kale. Komanso kuonjezera pamene ndakuti sotili ndi ma sections ena awiri kuchokera pa Navikoko kukafika Kaombe, imene so ndi 60 kilometers, imene ndoti ma handover tapanga kale. Imene tufotokoza panopa contractor ndoti akukoza malo amene akukhala oti pakhaleso ma office komanso machine ena ndoti afika kale. Phase ya chitatu imene tikuchokera pa Kaombe kukafika ku Nkhunga kudwangwa, imene so ndi 60 kilometers. Imeneyi akupanga ndi China Civils, contractor afika kaleso pa ground ndoti so ngati kuswaka kwale komanso kupanga camp yoti azikhala chiwakeso ili nkati. Kunkhani ma bridge ndizoona tapangati ma bridge ambiri. Mwina mu state of address musona ananena za ma project ma bridge okwana 30. Komanso tikaona FM ma records yathu mwina ngakhaliso 30 akuchepa chifukwa ngati CDF kuno Nkhotakota tili ndi ma constituency 5 of which tikatenga pachaka constituency imodzi takhatupanga ma bridge ambiri mwina so 30 also ndoti akuchepa. Impact yake ndoti ngati boma nkokuti chitukuko chikupita patsogolo. Monga mmene tafotokozera kuti M5 ndi msewu wakale umene condition yake kumbuyo kusina ili bwino yaye. Choncho mmene wakozedwa choncho tikupa kuti ntchito za chitukuko zipita patsogolo ifoti kunali kovuta kuti mwina ngakhala alendo mmene oti akubwera kuno oti adzendere mwina ntchito za chitukuko mmene kazokhudzana ndi za umoyo kaya za maphunziro kunali kovuta kuti kukhoza kukhala kuti aziyenda amene mumu. Koma kukozedwa kwanse kumene kuthandizira ntchito za chitukuko ngakhalenso alimi mene amene mwina amagulitsa mbewu zawo mwina ngati kulilongwe amakhala kugulitsa ntchito msewu umenewo. Inunso mukudziwa kuti kuno Nkhotakota tili ndi kampani yayikulu kwambiri imene imapanga sugar amene ojaye kuti afikire dziko lonse, msewu wake ndi M5. So kukozedwa kwa msewu umenewo kupititsa chitukuko cha Nkhotakota, boma la Nkhotakota komanso ngakhale Malawi kumene. Achakwera adatinso boma lawo lamangamira thoposa 30 mbomali yali njira imodzi yopititsa patsogolo ntchito za mayendedwe. Achakwera watu adakambaponso za zitukuko zimene boma lawo lachita makamaka pogwiritsa ntchito thumba la chitukuko cha Madera Constituency Development Fund CDF. Mtsogoleri wa dziko linoyu adati boma lake lamanga zitukuko zosiyanasiyana pogwiritsa ntchito ndalama za mthumba la Madera lomwe limatchedwa kuti Constituency Development Fund CDF pa Chingerezi. Mwazina Achakwera
adati kudzera pogwiritsa ntchito ndalama za mthumbali boma lamanga nyumba za mafumu akuluakulu amwadzama